Penciptaan manusia, deskripsi. Penciptaan manusia adalah mukjizat ilahi yang memukau ilmuwan, sebagaimana dijelaskan Al-Quran dengan detail menakjubkan. Al-Quran menggambarkan manusia diciptakan dari setetes mani nutfah, melalui tahap biologi hingga menjadi makhluk sempurna dengan akal, ruh, dan fitur unik seperti sidik jari. Surah Al-Qiyamah 754 menyatakan Allah mampu menyempurnakan sidik jari manusia, sebuah fakta yang baru dipahami sains pada abad ke-19, ketika ditemukan bahwa sidik jari setiap orang unik dan tidak berubah seumur hidup. Ayat ini diturunkan 1400 tahun lalu, menegaskan kekuasaan Allah atas detail terkecil ciptaannya. Sidik jari adalah keajaiban biologis. Tidak ada dua orang, termasuk kembar identik, yang memiliki sidik jari sama. Sains modern, sejak penemuan oleh Purkinje dan Galton, Lance 1992, membuktikan sidik jari tetap konstan meski kulit terluka atau menua. Al-Quran menyinggung keunikan ini dalam surah Al-Qiyamah 754, menjawab keraguan orang-orang kafir Quraisy tentang kebangkitan dengan menyatakan Allah mampu menyusun kembali sidik jari, sesuatu yang lebih rumit daripada mengumpulkan tulang. Keakuratan ini menunjukkan Al-Quran sebagai wahyu ilahi. Proses embriologi manusia juga dijelaskan dalam surah Al-Mu'minun 23-11-11. Dari nutfah zigot menjadi alaqah, embrio yang menempel, lalu mudghah, tahap pembentukan organ. Embriologi modern mengkonfirmasi tahap ini yang tidak mungkin diketahui pada abad ke-7 tanpa teknologi mikroskop. Selain itu, surah An-Najm 53-46 menyebutkan penentuan jenis kelamin dari setetes mani ketika dipancarkan, sesuai dengan fakta sains bahwa kromosom sperma X atau Y menentukan janin laki-laki, X atau perempuan, X. Aspek spiritual penciptaan manusia sama menakjubkannya. Allah meniupkan ruh, memberi kesadaran dan kemampuan berpikir, seperti disebutkan dalam surah As-Sajdah 3279. Ruh adalah misteri yang belum terpecahkan sains, tetapi menjadikan manusia istimewa. Manusia juga diciptakan dengan fitrah, kecenderungan bawaan untuk mengenal Allah, sebagaimana dalam surah Ar-Rum 30-30. Tubuh manusia adalah karya teknik ilahi. Otak mengendalikan jutaan proses per detik, jantung memompa darah tanpa henti, dan DNA menyimpan kode genetik unik seperti sidik jari genetik dengan 23 pasang kromosom. Al-Quran mengajak kita merenungi ciptaan ini sebagai tanda kebesaran Allah. Numerologi Al-Quran menambah keajaiban. Ayat Al-Qiyamah 4 yang menyebut sidik jari adalah ayat ke-555 dari awal Al-Quran, mencerminkan 4 anggota tubuh dengan masing-masing 5 jari. Kata bananahu adalah kata ke-20 dalam surah, yaitu 5 matbat sesuai jumlah jari per anggota tubuh. Jumlah surah hingga Al-Qiyamah 20 adalah 555-14 dengan sebagai jumlah surah Al-Quran. Angka 23 yang muncul dalam analisis ayat Al-Anfal 14 dan Al-Qiyamah Jubilee 54 mencerminkan 23 pasang kromosom manusia. Pola-pola ini menunjukkan desain ilahi dalam Al-Quran. Penciptaan manusia memiliki tujuan mulia, menjadi khalifah di bumi, menjaga alam, dan hidup sesuai petunjuk Allah. Al-Quran sebagai mukjizat abadi terus mengungkap rahasia penciptaan dari sidik jari hingga embriologi yang baru dipahami sains modern, mengajak kita bersyukur dan merenungi kebesaran Allah. Ayat-ayat terkait Al-Qiyamah 754, bahkan kami mampu menyempurnakan penciptaan sidik jarinya. Al-Mu'minun 27-15, dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari saripati tanah. Kemudian kami jadikan air mani itu segumpal darah lalu segumpal daging. An-Najm 45-46, dan bahwasanya dia menciptakan sepasang laki-laki dan perempuan dari setetes mani ketika dipancarkan. As-Sajdah 32-29, yang memulai penciptaan manusia dari tanah. Kemudian dia menyempurnakan kejadiannya dan meniupkan ke dalamnya ruh ciptaannya. Ar-Rum 30-30, maka hadapkanlah wajahmu dengan lurus kepada agama Allah, tetaplah atas fitrah Allah yang telah menciptakan manusia menurut fitrah itu. Rumusan, penciptaan manusia adalah mukjizat ilahi yang menggabungkan keunikan sidik jari, keajaiban embriologi, misteri ruh, dan numerologi Al-Quran, menegaskan kekuasaan Allah dan mengajak manusia menjadi khalifah yang bertanggung jawab. Wawasan menarik. Bagaimana Al-Quran mengetahui keunikan sidik jari 1400 tahun sebelum sains? Mengapa ayat sidik jari? Al-Qiyamah 75 menimbulkan ayat ke-555 mencerminkan 4 anggota tubuh dengan 5 jari. Bisakah sains memahami ruh yang dititipkan Allah? Apa makna angka 23 dan 114 dalam desain Al-Quran?
Tema, Al-Quran, sidik jari, embriologi, numerologi, spiritualitas. Penciptaan manusia, deskripsi. Penciptaan manusia adalah mukjizat ilahi yang memukau ilmuwan, sebagaimana dijelaskan Al-Quran dengan keakuratan luar biasa. Al-Quran menggambarkan manusia diciptakan dari setetes mani, nutfah, yang hina, melalui tahap embriologi hingga menjadi makhluk sempurna dengan akal dan ruh. Surah Al-Qiyamah 25:39 menyebutkan manusia berasal dari mani yang dipancarkan, lalu menjadi segumpal darah dan akhirnya laki-laki atau perempuan. Ayat ini diturunkan abad ke-7 sesuai dengan embriologi modern yang baru memahami perkembangan janin dengan mikroskop pada abad ke-11. Al-Quran juga menjelaskan penentuan jenis kelamin dalam surah An-Najm 46. Allah menciptakan laki-laki dan perempuan dari setetes mani ketika dipancarkan. Sains modern membuktikan jenis kelamin ditentukan oleh kromosom X atau Y yang membuahi sel telur X. Saat ovulasi, sel telur dilepaskan dari ovarium dan menunggu di tuba falopi. Dari 190-300 juta sperma yang dipancarkan, hanya satu yang membuahi sel telur menentukan janin laki-laki, XY atau perempuan, Xis. Fakta ini tidak diketahui pada masa Al-Quran diturunkan, ketika banyak yang salah paham bahwa jenis kelamin ditentukan oleh darah haid. Tahap penciptaan manusia dijelaskan dalam surah Al-Mu'minun 23:18. Dari nutfah menjadi segumpal darah, lalu mudghah, segumpal daging. Embriologi modern mengkonfirmasi tahap ini. Nutfah adalah zigot, alaqah adalah embrio yang menempel di rahim, dan mudghah adalah tahap pembentukan organ. Keakuratan Al-Quran ini menegaskan bahwa kitab ini adalah wahyu ilahi, bukan karya manusia. Selain aspek biologis, Al-Quran menyoroti sisi spiritual. Allah meniupkan ruh, memberi manusia kesadaran dan kemampuan berpikir, sebagaimana disebutkan dalam surah As-Sajdah 32:79. Ruh adalah misteri yang belum terpecahkan oleh sains, tetapi menjadikan manusia istimewa. Manusia juga diciptakan dengan fitrah, kecenderungan bawaan untuk mengenal Allah, seperti dalam surah Ar-Rum 30:10. Tubuh manusia adalah keajaiban teknik. Otak mengendalikan jutaan proses setiap detik, jantung memompa darah seumur hidup, dan mata menangkap cahaya dengan presisi luar biasa. DNA menyimpan informasi genetik unik, seperti kode ilahi untuk kehidupan. Al-Quran mengajak kita merenungi ciptaan ini sebagai tanda kebesaran Allah. Numerologi Al-Quran memperkaya keajaiban ini. Jumlah nomor ayat Al-Qiyamah 25:39 adalah 118, sama dengan jumlah surah Al-Quran. Huruf mani yumna yang dipancarkan muncul 9 kali dalam ayat-ayat ini, sesuai jumlah titik pada hurufnya. Dalam surah An-Najm 53:46, jumlah huruf ayat adalah 39, dan nomor ayat 46, 23+23, mencerminkan 23 pasang kromosom manusia. Angka 111 yang muncul dalam analisis ayat lain, misalnya Al-Baqarah 2:59, Luqman 3:26, menunjukkan pola numerik yang menakjubkan, mengaitkan teks Al-Quran dengan penciptaan manusia. Penciptaan manusia bukan sekadar proses biologis, tetapi memiliki tujuan mulia, menjadi khalifah di bumi, menjaga alam, dan hidup sesuai petunjuk Allah. Al-Quran sebagai mukjizat abadi, terus mengungkap rahasia penciptaan yang baru dipahami sains, mengajak kita bersyukur dan merenungi kebesaran Allah. Ayat-ayat terkait. Al-Qiyamah 75:37-39. Bukankah dia dahulu setetes mani yang dipancarkan, kemudian menjadi segumpal darah, lalu Allah menciptakan dan menyempurnakannya. Lalu dijadikannya daripadanya sepasang, laki-laki dan perempuan. An-Najm 50:46. Dan bahwasanya dia menciptakan sepasang, laki-laki dan perempuan dari setetes mani ketika dipancarkan. Dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari saripati tanah. Kemudian kami jadikan air mani itu segumpal darah, lalu segumpal daging. As-Sajdah 32:11, yang memulai penciptaan manusia dari tanah. Kemudian dia menyempurnakan kejadiannya dan meniupkan ke dalamnya ruh ciptaannya. Ar-Rum 30:30, maka hadapkanlah wajahmu dengan lurus kepada agama Allah, tetaplah atas fitrah Allah yang telah menciptakan manusia menurut fitrah itu. Rumusan. Penciptaan manusia adalah mukjizat ilahi yang menggabungkan keajaiban embriologi, misteri ruh, dan pola numerologi Al-Quran, menegaskan kekuasaan Allah dan mengajak manusia menjadi khalifah yang bertanggung jawab. Wawasan menarik, bagaimana Al-Quran mengetahui peran sperma dalam jenis kelamin sebelum mikroskop ditemukan.
Mengapa jumlah huruf mani yumna dan titik aliyat nisblan sama? Bisakah sains memahami ruh yang ditiupkan Allah? Apa makna angka 11 dan 17 dalam desain Al-Quran? Tema: Al-Quran, embriologi, numerologi, spiritualitas. Penciptaan manusia. Deskripsi: penciptaan manusia adalah keajaiban ilahi terbesar yang membuat para ilmuwan takjub, sebagaimana dijelaskan dalam Al-Quran dengan detail yang menakjubkan. Al-Quran menggambarkan perjalanan penciptaan manusia dari bahan sederhana yaitu tanah liat menjadi setetes air mani, hingga berkembang menjadi makhluk hidup yang sempurna dengan akal, hati, dan ruh. Ayat-ayat seperti surah Al-Mu'minun 23:12 disemak menjelaskan tahap nutfah, air mani, alaqah, segumpal darah, dan mugah, segumpal daging, yang kini dibuktikan oleh embriologi modern sebagai deskripsi akurat tentang perkembangan janin. Keajaiban ini menunjukkan bahwa Al-Quran, diturunkan 1400 tahun lalu, telah mendahului penemuan sains modern, mengungkap rahasia penciptaan yang hanya bisa dilihat dengan mikroskop canggih. Selain aspek biologis, Al-Quran menegaskan dimensi spiritual penciptaan manusia. Allah meniupkan ruh ke dalam tubuh manusia, memberi kehidupan dan kesadaran yang membedakan manusia dari makhluk lain. Ruh ini adalah misteri ilahi yang belum bisa dijelaskan oleh sains, tetapi memberikan manusia kemampuan untuk berpikir, merasa, dan mencari makna hidup. Akal manusia yang mampu menciptakan teknologi dan memahami alam semesta adalah anugerah luar biasa dari Allah. Al-Quran juga menyebut manusia diciptakan dengan fitrah, yaitu kecenderungan bawaan untuk mengenal dan menyembah Allah, sebagaimana dijelaskan dalam surah Ar-Rum 30. Tubuh manusia adalah keajaiban teknik yang luar biasa. Jantung berdetak tanpa henti, memompa darah ke seluruh tubuh, sementara otak mengendalikan setiap gerakan dan pikiran dengan presisi luar biasa. Mata manusia, dengan kemampuan menangkap cahaya dan warna, adalah ciptaan yang belum bisa ditiru sepenuhnya oleh teknologi. Sistem imun melindungi tubuh dari penyakit, dan DNA menyimpan informasi genetik yang unik untuk setiap individu. Al-Quran mengajak manusia untuk merenungi ciptaan ini sebagai tanda kebesaran Allah, seperti dalam surah Ghafir 40:47. Penciptaan manusia juga memiliki tujuan mulia. Al-Quran menyebut manusia sebagai khalifah di bumi, yang diberi tanggung jawab untuk menjaga alam dan hidup sesuai petunjuk ilahi. Kemampuan manusia untuk memilih antara benar dan salah, didukung oleh akal dan hati nurani, membuat mereka istimewa di antara ciptaan Allah. Artikel ini menyoroti bagaimana Al-Quran mengaitkan penciptaan manusia dengan keajaiban alam, seperti dalam surah Al-Hajj 22:5 yang menghubungkan perkembangan embrio dengan getaran tanah yang hidup kembali setelah hujan. Data numerologi Al-Quran menambah dimensi keajaiban penciptaan manusia. Misalnya, ayat Al-Hajj 22:5 yang menyebut penciptaan manusia dan getaran tanah menggunakan kata hamidah, tanah tak bernyawa, sebagai kata ke-11 dari awal surah, sesuai dengan jumlah surah dalam Al-Quran. Ini menunjukkan keterkaitan ilahi antara penciptaan manusia dan keajaiban alam. Sains modern terus mengungkap rahasia tubuh manusia, seperti struktur DNA atau fungsi otak, tetapi Al-Quran telah menggambarkan keajaiban ini berabad-abad sebelumnya. Penciptaan manusia adalah bukti nyata kekuasaan Allah, mengajak kita untuk bersyukur atas nikmat hidup dan merenungi tujuan penciptaan kita. Ayat-ayat terkait. Al-Mu'minun 23:14, dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari saripati dari tanah. Kemudian kami jadikan saripati itu air mani yang disimpan dalam tempat yang kokoh. Kemudian kami jadikan air mani itu segumpal darah. Lalu segumpal darah itu kami jadikan segumpal daging. As-Sajdah 32:29. Yang membuat segala sesuatu yang Dia ciptakan sebaik-baiknya, dan yang memulai penciptaan manusia dari tanah. Kemudian Dia menjadikan keturunannya dari saripati air yang hina, air mani. Kemudian Dia menyempurnakan kejadiannya dan meniupkan ke dalamnya ruhnya. Al-Insan 7:5. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari setetes mani yang bercampur. Kami mengujinya, maka kami jadikan dia mendengar dan melihat. Ghafir 46:7. Dialah yang menciptakan kamu dari tanah, kemudian dari setetes mani, kemudian dari segumpal darah, kemudian kamu dilahirkan sebagai seorang bayi. Al-Hajj 22:5. Kami ciptakan kamu dari tanah, kemudian dari setetes mani, kemudian dari segumpal darah, kemudian dari segumpal daging. Dan kamu lihat bumi tak bernyawa. Lalu ketika kami turunkan air ke atasnya, ia bergetar dan mengembang.
Rumusan. Penciptaan manusia adalah keajaiban ilahi yang menggabungkan keajaiban biologis, spiritual, dan ilmiah. Menunjukkan kekuasaan Allah dan mengajak manusia untuk bersyukur serta menjalankan peran sebagai khalifah di bumi. Wawasan menarik. Bagaimana Al-Quran bisa menggambarkan tahap embriologi secara akurat 1400 tahun sebelum penemuan mikroskop? Mengapa Allah memilih tanah dan air sebagai bahan dasar penciptaan manusia? Bisakah sains modern menjelaskan misteri ruh yang ditiupkan ke dalam tubuh manusia? Apakah keterkaitan numerologi dalam Al-Quran seperti angka 112 memperkuat keyakinan bahwa kitab ini dari Allah? Tema Al-Quran, sains, biologi, numerologi. Penciptaan manusia. Deskripsi. Penciptaan manusia adalah salah satu keajaiban terbesar Allah yang membuat para ilmuwan kagum, sebagaimana dijelaskan dalam Al-Quran dengan penuh hikmah. Al-Quran menggambarkan proses penciptaan manusia dari setetes air mani hingga menjadi makhluk sempurna dengan akal, hati, dan jiwa. Setiap tahap penciptaan dari pembentukan embrio hingga organ tubuh mencerminkan kekuasaan dan kebijaksanaan Allah. Artikel ini menyoroti bagaimana Al-Quran yang diturunkan 1400 tahun lalu telah mengungkap detail penciptaan manusia yang kini dibuktikan oleh sains modern. Al-Quran menyebut bahwa manusia diciptakan dari tanah liat, kemudian dari air mani yang melalui tahap-tahap perkembangan. Ayat-ayat seperti surah Al-Mu'minun 20 dengan jelas menggambarkan proses embriologi, dari nutfah, setetes air alaqah, segumpal darah, hingga mudghah, segumpal daging. Penemuan sains modern seperti mikroskop dan studi embriologi membuktikan bahwa tahap-tahap ini sangat akurat, mengejutkan para ilmuwan. Keajaiban ini menunjukkan bahwa Al-Quran bukan hanya kitab spiritual, tetapi juga sumber pengetahuan ilmiah. Selain aspek biologis, penciptaan manusia juga mencakup dimensi spiritual. Al-Quran menyebut bahwa Allah meniupkan ruh ke dalam tubuh manusia, memberi kehidupan dan kesadaran yang membedakan manusia dari makhluk lain. Akal manusia yang mampu berpikir, mencipta, dan merenungi alam semesta adalah anugerah luar biasa dari Allah. Artikel ini menjelaskan bahwa manusia diciptakan dengan fitrah, yaitu kecenderungan bawaan untuk mengenal dan menyembah Allah. Manusia juga diberi tubuh yang sangat kompleks, dengan sistem saraf, jantung, dan organ lain yang bekerja secara harmoni. Misalnya, jantung berdetak tanpa henti sepanjang hidup, mengalirkan darah ke seluruh tubuh tanpa perintah sadar. Mata manusia, dengan kemampuan menangkap cahaya dan warna, adalah keajaiban teknik yang belum bisa ditiru sepenuhnya oleh teknologi modern. Al-Quran mengajak manusia untuk merenungi ciptaan ini sebagai tanda kebesaran Allah. Artikel ini juga mengeksplorasi bagaimana penciptaan manusia mencerminkan tujuan yang lebih besar. Al-Quran menyebut manusia sebagai khalifah di bumi, yang diberi tanggung jawab untuk menjaga alam dan hidup sesuai petunjuk ilahi. Keajaiban penciptaan tidak hanya terletak pada tubuh fisik, tetapi juga pada kemampuan manusia untuk memilih antara benar dan salah. Pilihan ini, yang didukung oleh akal dan hati nurani, membuat manusia istimewa di antara ciptaan Allah. Sains modern terus mengungkap keajaiban tubuh manusia, seperti DNA yang menyimpan informasi genetik atau sistem imun yang melindungi tubuh dari penyakit. Namun, Al-Quran telah mendahului penemuan ini dengan menggambarkan manusia sebagai ciptaan yang sempurna. Artikel ini mengajak pembaca untuk menghargai tubuh mereka sebagai amanah dari Allah yang harus dijaga dengan baik. Penciptaan manusia juga menjadi pengingat akan kebesaran Allah yang mampu menciptakan makhluk rumit dari bahan sederhana seperti tanah dan air. Dengan mempelajari penciptaan manusia diajak untuk rendah hati, menyadari bahwa mereka adalah bagian dari rencana ilahi yang agung. Al-Quran tidak hanya menceritakan proses penciptaan, tetapi juga mengajarkan manusia untuk bersyukur atas nikmat hidup. Artikel ini menegaskan bahwa setiap detik kehidupan manusia adalah keajaiban, dari napas yang dihirup hingga pikiran yang merenungi kebesaran Allah. Ayat-ayat terkait, Al-Mu'minun 23-12-11. Dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari saripati, khas dari tanah. Kemudian kami jadikan saripati itu air mani yang disimpan dalam tempat yang kokoh. Kemudian kami jadikan air mani itu segumpal darah. Lalu segumpal darah itu kami jadikan segumpal daging. As-Sajdah 22 yang membuat segala sesuatu yang Dia ciptakan sebaik-baiknya dan yang memulai penciptaan manusia dari tanah. Kemudian Dia menjadikan keturunannya dari saripati air yang hina, air mani. Kemudian Dia menyempurnakan kejadiannya dan meniupkan ke dalamnya ruh ciptaannya.
Al-Insan 17. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari setetes mani yang bercampur. Kami mengujinya, maka kami jadikan dia mendengar dan melihat. Ghafir bab 10 lihat. Dialah yang menciptakan kamu dari tanah, kemudian dari setetes mani, kemudian dari segumpal darah, kemudian kamu dilahirkan sebagai seorang bayi. Rumusan, penciptaan manusia adalah keajaiban ilahi yang menggabungkan keajaiban biologis, spiritual, dan ilmiah. Mengajak manusia untuk mensyukuri nikmat Allah dan menjalankan peran sebagai khalifah di bumi. Wawasan menarik, bagaimana Al-Quran bisa menggambarkan tahap embriologi dengan akurat, 1400 tahun sebelum mikroskop ditemukan. Apa yang membuat manusia istimewa dibandingkan makhluk lain, meskipun diciptakan dari bahan sederhana seperti tanah? Sains modern menjelaskan misteri ruh yang ditiupkan Allah ke dalam sains. Biologi. Ringkasan artikel 1. Tema, keajaiban penciptaan manusia. Artikel itu bermula dengan petikan daripada Alexis Carrel, seorang pakar bedah Perancis yang memenangi hadiah Nobel daripada bukunya Man the Unknown, menekankan kerumitan manusia dari perspektif saintifik. Ia menggambarkan manusia sebagai ciptaan Tuhan yang paling bijak lagi kompleks, dengan otak mengandungi lebih 1 triliun neuron. Walaupun kemajuan saintifik banyak tentang biologi manusia, emosi, dan kerohanian masih tidak diketahui. Al-Quran dipersembahkan sebagai sumber unik yang menggambarkan 4 peringkat perkembangan embrio manusia, diturunkan Satbio 400 tahun lalu, apabila pengetahuan tersebut tidak dapat diakses tanpa alat moden seperti mikroskop. 1. Ayat Al-Quran tentang penciptaan manusia. Artikel itu memetik ayat-ayat dari surah Al-Mu'minun 19 dan surah Al-Hajj 22-25 yang memperincikan peringkat perkembangan janin dari tanah liat kepada titisan sperma, bekuan, segumpal daging, tulang, dan bentuk manusia yang berdaging. Penerangan ini dihujahkan untuk diselaraskan dengan embriologi moden, ditemui berabad-abad kemudian. Skema sperma pada tahun 1977, ovum pada tahun 1927, persenyawa pada tahun 1975. Terminologi tepat, Al-Quran dibentangkan sebagai bukti asal-usul ketuhanan kerana tiada manusia pada masa itu dapat mengetahui butiran ini. 1. Keajaiban linguistik, perkataan alaq. Artikel itu menyelidiki surah Al-Naml 2, bab pertama yang diturunkan, memfokuskan pada perkataan alaq, diterjemahkan sebagai gumpalan atau struktur seperti lintah. Dalam bahasa Arab, alaq mempunyai pelbagai makna, berpaut, darah beku, lintah, cinta, rezeki, yang dihujahkan secara menyeluruh menggambarkan ciri-ciri manusia, biologi, psikologi, sosial, dan ekonomi. Kekayaan linguistik dalam satu perkataan 3 huruf ini dibentangkan sebagai cabaran kepada kefasihan manusia, tidak boleh ditandingi oleh mana-mana teks lain. 1. Keajaiban berangka, corak dalam Al-Quran. Sebahagian besar artikel itu meneroka corak berangka, terutamanya melibatkan nombor 14, 61, dan 72, dan perkataan Al-Nas merentasi pelbagai surah Al-Quran. Surah Al-Alaq, surah pertama yang diturunkan, ayat pertamanya mempunyai 18 huruf dan huruf alif muncul sebanyak 61 kali. Nombor 61 ialah nombor perdana ke-18. Surah Al-Nas 11, bab terakhir di mana alif muncul sebanyak 18 kali dan perkata Al-Nas adalah penting. Surah Al-Nas 10, surah Al-Nasr, surah terakhir yang diturunkan dengan sambungan berangka ke-6 dan 16. Surah kataan Ihdina, bimbinglah kami, ialah perkataan ke-18 dalam Al-Quran dan susun abjad hurufnya berjumlah 61. Hurufnya berulang 72 kali dalam Al-Fatihah, sepadan dengan bilangan perkataan dalam surah Al-Alaq. Bab lain, Al-Baqarah, Al-Ahzab, Fusilat, Al-Kahf, menunjukkan pola yang serupa di mana huruf Ihdina atau Iqra berjumlah baca, berjumlah 18, 61 atau gandaan yang berkaitan, dan ayat selalunya mempunyai 18 perkataan, titik atau huruf. Pola-pola ini dikatakan sengaja, tepat, dan hanya konsisten dengan ortografi Arab moden, berkembang berabad-abad selepas wahyu Al-Quran, mencadangkan pandangan jauh ketuhanan. 1. Hujah untuk asal ilahi. Artikel itu menegaskan bahawa ketepatan saintifik Al-Quran, embriologi, kedalaman linguistik, dan ketepatan berangka, 672, tidak mungkin dihasilkan oleh Muhammad atau mana-mana manusia pada abad ke-7. Memandangkan kekurangan alat saintifik dan celik huruf di Arab. Ia mencabar orang yang ragu-ragu untuk menjelaskan bagaimana corak sedemikian, terutamanya yang bergantung pada peraturan ortografik kemudian titik-titik huruf boleh direka bentuk tanpa pengetahuan ilahi. 1.
Kesimpulan. Artikel diakhiri dengan doa memohon petunjuk, menekankan peranan Al-Quran sebagai panduan ilahi. Ia memetik surah An-Nisa, slide 6, yang menyatakan bahawa Tuhan dan para malaikat memberi kesaksian kepada wahyu Al-Quran dengan menyatakan bahawa ayat ini mempunyai 61 huruf, mengukuhkan tema berangka. Corak berangka diterangkan sebagai fakta yang menentukan, bukti yang meyakinkan tentang sifat keajaiban Al-Quran. Analisis struktur dan konteks. 1. Konteks laman web. Artikel ini dihostkan di tapak web, mungkin Quranway 2011, khusus untuk meneroka keajaiban Al-Quran. Pengaki termasuk pautan kepada siapa kami, peta tapak, dan terma dan syarat, mencadangkan platform berstruktur untuk kandungan Islamik. Kehadiran pautan media sosial, Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, Google+, WhatsApp, dan ciri seperti maklum balas, langgan, dan carian umum menunjukkan tapak interaktif berorientasikan pengguna yang bertujuan untuk melibatkan khalayak global. Metadata artikel 11.8k lawatan, pengarang, tarik, dan pilihan navigasi, terusnya, sebelumnya. Baca juga mencadangkan ia adalah sebahagian daripada perpustakaan kandungan yang lebih besar seperti yang ditunjukkan oleh item menu, The Eternal Miracle, With God, Seal of the Prophets, The Chosen Ones, The Quran and Library of Truth, The Religion. Khalayak yang dituju. Artikel itu menyasarkan pembaca yang berminat dengan apologetik Islam, khususnya mereka yang mencari hujah saintifik dan rasional untuk asal-usul ketuhanan Al-Quran. Ia merayu kepada kedua-dua orang Islam untuk menguatkan iman dan bukan Islam untuk mengajak muhasabah. Penggunaan rujukan saintifik, embriologi, karya Carroll dan analisis berangka mencadangkan matlamat untuk merapatkan iman dan sebab menarik minat pembaca terpelajar yang biasa dengan wacana saintifik. 1. Sumber dan kredibiliti. Sumber utama ialah Al-Quran Madinah Mushaf, riwayat Hafs, dengan peraturan ejaan moden yang penting untuk analisis berangka. Sumber sekunder termasuk leksikografi Arab klasik, Lisan al-Arab, Sarjana Islam Moden, Al-Zindal Najah, dan Carroll's Man, The Unknown. Ini memberi kelebihan akademik, walaupun analisis berangka kurang konvensional dan mungkin diperdebatkan untuk sifat tafsirannya. Pengarang, Dr. Ahmed Mohamed Zain El-Manawi dipersembahkan sebagai seorang tokoh yang boleh dipercayai walaupun tiada kelayakan khusus disediakan dalam teks. 1. Analisis berangka, kekuatan dan kritikan. Kekuatan, corak berangka 6121 sangat menarik, terutamanya memandangkan ketekalannya merentas bab dan pergantungan pada ortografi moden. Tumpuan kepada Ihdina al-Nas dan Iqra mengaitkan analisis dengan tema teras Al-Quran dan Wahyu. Kritikan. Corak berangka boleh tertakluk kepada bias pengesahan di mana penyelidih data yang sesuai dengan hipotesis dan fokus plus pada 631. Pergantungan pada peraturan ejaan moden, walaupun menarik, menimbulkan persoalan sama ada ortografi terdahulu ketiadaan titik atau huruf piawai akan menghasilkan hasil yang serupa. Bukan pakar mungkin mendapati analisis kompleks atau spekulatif tanpa pengesahan statistik yang ketat. Menangani elemen khusus. 1. Pautan media sosial. Pautan Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, Google+, WhatsApp adalah standar untuk tapak web untuk mempromosikan kandungan dan melibatkan pengguna. Mereka berkemungkinan menyambung ke halaman rasmi Quranway, berkongsi artikel, video atau perbincangan tentang mukjizat Al-Quran. Google Plus sudah lapuk, dihentikan pada 2019, mencadangkan antara muka tak web mungkin belum dikemas kini sepenuhnya menjelang 2025, atau artikel tersebut mengekalkan elemen lama. 1. Maklum balas dan langgan pilihan. Maklum balas membolehkan pengguna mengulas, walaupun tiada ulasan ditunjukkan, membuat interaksi. Langgan mungkin merujuk kepada surat berita atau kemas kini kandungan, biasa bagi tapak web agama untuk mengekalkan penglibatan. Ciri-ciri ini sejajar dengan matlamat tapak untuk membina komuniti di sekitar pengajian Al-Quran. 1. Carian umum dan item menu. Fungsi cari umum mencadangkan pangkalan data artikel yang boleh dicari, meningkatkan akses pengguna kepada topik seperti Al-Quran dan sains atau Seal of the Prophets. Item menu mencerminkan kategori tematik, menunjukkan penerokaan luas teologi Islam, nubuatan dan apologetik saintifik. 1. Kepentingan berangka 16, 61, 72. Nombor-nombor adalah penting kepada hujah artikel. 19.
Dihubungkan dengan ayat pertama surah Al-Alaq 18 huruf, perkataan ke-14, Ihdina, dan nombor perdana ke-11, ia melambangkan permulaan wahyu pertama dan bimbingan. 61, perdana ke-18, terikat dengan bilangan alif, jumlah abjad Ihdina, dan bilangan huruf ayat, like An-Nisa 40-14. Ia mewakili ketepatan dan susunan ilahi. 72, jumlah perkataan dalam surah Al-Alaq terikat dengan pengulangan huruf Ihdina dalam Al-Fatihah. Ia menghubungkan wahyu pertama dengan surah pembukaan Al-Quran. Nombor-nombor ini dibentangkan sebagai bukan kebetulan, walaupun kepentingannya adalah tafsiran dan berakar pada kanta metodologi tertentu. Respons kepada soalan tersirat. Input nampaknya menyediakan artikel tanpa soalan langsung. Mungkin mengharapkan analisis, ringkasan atau pengesahan tuntutannya. Oleh kerana tiada soalan eksplisit yang dikemukakan, saya akan menganggap tujuannya adalah untuk memahami tujuan artikel, menilai hujahnya atau menjelaskan konteksnya. Berikut ialah respon ringkas yang menangani aspek ini. Tujuan. Artikel ini bertujuan untuk menunjukkan asal-usul ketuhanan Al-Quran melalui ketepatan saintifiknya, embriologi, kedalaman linguistik, alaq, dan corak berangka 1861.2. Ia menggunakan ini untuk berhujah bahawa tiada, termasuk Muhammad, boleh menghasilkan teks sedemikian pada abad ke-7. Penilaian tuntutan saintifik sejajar dengan beberapa penemuan embriologi, walaupun tafsiran istilah Al-Quran, alaq mudrah, diperdebatkan di kalangan ulama. Analisis linguistik alaq adalah menarik untuk julat semantiknya, berakar dalam bahasa Arab klasik. Corak berangka adalah spekulatif yang menarik, kerana ia bergantung pada data terpilih dan ortografi moden yang mungkin tidak mencerminkan skrip asal Al-Quran. Kekuatan artikel itu terletak pada pendekatan integratifnya, tetapi tuntutannya memerlukan penyelidikan yang berhati-hati. Konteks. Dilaksanakan pada platform Quran yang didedikasikan untuk mukjizat Al-Quran. Artikel itu menyasarkan khalayak yang berorientasikan kepercayaan, memanfaatkan media sosial dan ciri interaktif untuk meluaskan jangkauannya. Rujukannya kepada Carrel dan embriologi menunjukkan usaha untuk melibatkan pembaca moden dan rasional. Al-Quran berdiri sebagai bukti abadi wahyu ilahi, sebuah kitab suci yang tak lekang oleh waktu. Kefasihan dan kebijaksanaan yang mendalam telah memikat hati dan fikiran selama berabad lamanya, menjadi sumber inspirasi yang tak terhingga. Sebagai keajaiban abadi, pengaruh Al-Quran melampaui batas waktu dan geografi, menyentuh setiap sudut dunia. Pesannya bergema di kalangan orang ramai dari pelbagai lapisan masyarakat, menyatukan mereka dalam keimanan. Struktur dan gaya Al-Quran dikarang dengan teliti, menunjukkan asal-usulnya yang ilahi dan keindahan bahasanya. Ajarannya menawarkan panduan dan ketenangan, menangani keadaan manusia dengan wawasan yang luar biasa, memberikan harapan dan kedamaian. Relevansi Al-Quran sama kuatnya hari ini seperti berabad-abad yang lalu, tetap menjadi pedoman hidup. Ajarannya tentang iman, moralitas, dan kerohanian memberikan kompas untuk menavigasi kerumitan hidup, membimbing kita dalam setiap langkah. Pesan universal Al-Quran berbicara kepada kemanusiaan bersama semua orang, tanpa memandang latar belakang. Ia menekankan pentingnya keadilan, belas kasihan, dan usaha mencari ilmu, mendorong kita untuk menjadi lebih baik. Pengaruh Al-Quran terhadap sejarah, budaya, dan peradaban tidak dapat disangkal, membentuk perjalanan pemikiran dan kemajuan manusia sepanjang masa. Quranway muncul sebagai platform digital inovatif yang menyelidiki permadani rumit Al-Quran. Platform ini menggunakan teknologi canggih untuk membuka rahsia di sebalik ayat-ayat Al-Quran. Misi Quranway adalah untuk menyediakan bukti berasaskan data yang menyokong asal-usul ilahi Al-Quran. Melalui analisis yang teliti dan penyelidikan yang komprehensif, Quranway bertujuan untuk menerangi sifat ajaib Al-Quran. Quranway menggunakan pendekatan multidisiplin, memanfaatkan bidang seperti linguistik, matematik, dan sejarah. Dengan menggabungkan disiplin ilmu ini, Quranway menawarkan pemahaman holistik tentang kerumitan Al-Quran. Antara muka platform yang mesra pengguna menjadikan kandungannya dapat diakses oleh khalayak global. Quranway berusaha untuk merapatkan jurang antara kesarjanaan tradisional dan teknologi moden, menjadikan kebijaksanaan Al-Quran dapat diakses oleh semua. Pengenalan buku ini menekankan konsep wahyu ilahi sebagai fenomena yang boleh diukur. Ia berpendapat bahawa Al-Quran sebagai firman Allah mempamerkan sifat-sifat unik yang boleh dianalisis secara empirikal.
Penulis berpendapat bahawa sifat-sifat ini selalunya bersifat numerik atau linguistik, berfungsi sebagai bukti asal-usul ilahi Al-Quran. Mereka mencadangkan bahawa corak ini bukanlah rawak tetapi merupakan ciri reka bentuk yang disengajakan. Pendekatan ini mencabar pemahaman tradisional tentang keajaiban dengan memperkenalkan lapisan analisis yang boleh diukur. Ia mencadangkan bahawa keajaiban Al-Quran bukan sekadar pengalaman subjektif tetapi realiti yang boleh ditunjukkan. Perspektif ini membuka jalan baharu untuk meneroka sifat ilahi Al-Quran. Ia menggalakkan pembaca untuk terlibat dengan teks pada tahap rohani dan intelektual. Bab 2 membincangkan tentang kepentingan nama Allah dalam Al-Quran, meneroka dimensi numerik dan linguistiknya. Penulis menekankan kerap tepat kemunculan nama Allah menunjukkan susunan ilahi yang disengajakan. Mereka berpendapat bahawa penempatan nama Allah dalam teks Al-Quran bukanlah sewenang-wenangnya. Sebaliknya, ia mengikuti sistem yang canggih yang menggariskan sifat dan tindakan Allah. Bab ini menggariskan keterkaitan aspek linguistik dan numerik Al-Quran. Ia menunjukkan bagaimana elemen yang kelihatan mudah seperti kiraan perkataan boleh mendedahkan lapisan makna yang lebih mendalam. Analisis nama Allah menunjukkan ketukangan teliti yang terbukti di seluruh Al-Quran. Ia mengajak pembaca untuk menghargai cara-cara halus di mana sifat-sifat Allah tertanam dalam teks. Bahagian 5 Ensiklopedia Al-Quran Digital, Khazanah Ilmu yang Tiada Tandingan. Buku ini memperkenalkan Ensiklopedia Al-Quran Digital, bukti kekuatan teknologi dalam membuka rahsia dan hikmah Al-Quran. Repositori digital ini mengandungi banyak maklumat tentang corak linguistik, numerik dan tafsiran Al-Quran. Ensiklopedia ini berfungsi sebagai sumber yang tidak ternilai untuk para sarjana, pelajar dan sesiapa sahaja yang ingin memahami Al-Quran dengan lebih mendalam dan terperinci. Ia membolehkan pengguna meneroka struktur rumit Al-Quran dan mendedahkan hubungan tersembunyi dalam teks yang mungkin tidak disedari sebelum ini. Ensiklopedia Al-Quran Digital mewakili satu lonjakan besar kehadapan dalam kajian Al-Quran, membawa kita ke era baru penyelidikan. Ia mendemokrasikan akses kepada ilmu, menjadikan alatan penyelidikan yang canggih tersedia kepada khalayak yang lebih luas, tanpa mengira latar belakang. Format digital ensiklopedia membolehkan kemaskini dan penambahbaikan yang berterusan, memastikan relevansinya untuk generasi akan datang dan seterusnya. Platform ini berpotensi untuk merevolusikan cara kita mengkaji dan berinteraksi dengan Al-Quran, membuka pintu kepada penemuan baru. Bahagian 6 Permadani Arab menganyam sejarah dan bahasa. Bab 4 membincangkan konteks sejarah dan sosiolinguistik wahyu Al-Quran. Ia menekankan kepentingan bahasa Arab dalam memahami mesej Al-Quran. Bab ini meneroka bagaimana kefasihan dan keindahan linguistik Al-Quran memikat hati pendengar awalnya. Ia membincangkan peranan Al-Quran dalam menyeragamkan bahasa Arab dan membentuk tradisi sastranya. Bab ini menekankan bahawa menghargai nuansa linguistik Al-Quran adalah penting untuk memahami impak sepenuhnya. Ia berpendapat bahawa terjemahan walaupun berharga, tidak dapat menangkap sepenuhnya kekayaan dan kedalaman teks Arab asal. Bahagian ini menggariskan kepentingan mempelajari Al-Quran dalam bahasa asalnya. Ia menggalakkan pembaca untuk menyelidiki selok-belok tata bahasa dan kosakata Arab. Bahagian 7 menavigasi cabaran keajaiban numerik. Walaupun mengiktiraf nilai meneroka corak numerik dalam Al-Quran, buku ini juga mengakui kritikan yang berpotensi. Sesetengah sarjana berhati-hati agar tidak terlalu menekankan keajaiban numerik dengan alasan bahawa ia boleh membayangi aspek lain mesej Al-Quran. Terdapat risiko mengurangkan kedalaman rohani Al-Quran kepada persamaan matematik semata-mata. Pengkritik juga menekankan keperluan untuk metodologi yang ketat untuk mengelakkan tafsiran subjektif data numerik. Buku ini mengiktiraf kepentingan menangani kebimbangan ini untuk memastikan integriti bidang pengajian ini. Ia menekankan keperluan untuk ketelusan dalam kaedah dan tafsiran penyelidikan. Penulis menggalakkan dialog dan kerjasama ilmiah selanjutnya untuk memperhalusi metodologi dan menangani potensi bias. Bahagian 8 ke arah pemahaman holistik, cadangan untuk penyelidikan masa depan. Buku ini diakhiri dengan cadangan untuk meningkatkan kajian tentang corak numerik dan linguistik dalam Al-Quran. Ia menyeru kepada ketelusan metodologi yang lebih besar
memastikan bahawa dapatan penyelidikan boleh direplikasi dan terbuka kepada penelitian. Penulis menganjurkan kerjasama antara disiplin, menghimpunkan pakar dari pelbagai bidang untuk menyediakan analisis yang lebih komprehensif. Mereka juga menekankan keperluan untuk interaktiviti digital yang dipertingkatkan, menggunakan teknologi untuk mewujudkan platform yang menarik dan boleh diakses untuk penyelidikan Al-Quran. Buku ini membayangkan masa depan di mana teknologi dan kesajanaan tradisional bersatu untuk membuka rahsia Al-Quran. Ia menggalakkan pembaca untuk mendekati Al-Quran dengan iman dan akal. Frangkul di depan ramai sedang ditanjui. Bahagian 9, seruan untuk refleksi dan perenungan. Akhirnya, buku ini menekankan bahawa mesej utama Al-Quran adalah seruan untuk merenungkan tanda-tandanya dan merenungkan kebijaksanaannya. Ia mengajak kita untuk melihat lebih dalam dan memahami makna yang tersembunyi di sebalik setiap ayat. Ia mengingatkan pembaca bahawa Al-Quran sendiri menggalakkan pencarian ilmu dan merenungkan keajaiban ciptaan. Setiap ayat adalah pintu kepada pengetahuan yang lebih luas dan pemahaman yang lebih mendalam. Sebagaimana yang dinyatakan dalam surah Al-Baqarah, ayat 164, sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi, dan silih bergantinya malam dan siang, dan kapal-kapal yang belayar di lautan dengan membawa apa yang bermanfaat bagi manusia, dan apa yang Allah turunkan dari langit berupa air hujan, lalu dengan air itu dia hidupkan bumi sesudah mati. Dan dia sebarkan di bumi itu segala jenis haiwan, dan pengisaran angin dan awan yang dikendalikan antara langit dan bumi. Semua ini adalah tanda-tanda kebesarannya. Sungguh, terdapat tanda keesaan dan kebesaran Allah bagi kaum yang memikirkan. Setiap elemen alam ini mengingatkan kita akan keagungan dan kebijaksanaan pencipta. Buku ini menggalakkan pembaca untuk mendekati Al-Quran dengan rendah hati dan hati yang terbuka, bersedia menerima hikmah dan panduan yang terkandung di dalamnya. Mencari panduan dan pencerahan daripada mesej ilahinya. Setiap ayat adalah cahaya yang menerangi jalan kita dalam kehidupan. Ia mengingatkan kita bahawa keajaiban Al-Quran bukan sekadar rasa ingin tahu intelektual, tetapi petunjuk yang menunjukkan kepada pemahaman yang lebih mendalam tentang pencipta kita dan tempat kita di alam semesta ini. Dengan merenungkan ayat-ayatnya, light will sweep to Kedavroniyat, unbuilt.